Xk'ulunk sa' qab'een. K'aru kixye naq xko' li Jesukristo? Qaawa' xoohakanab' chankeb' re li xtzolom. Ani chik tqaatina anaqwan, ani chik tqochb'eeni anaqwan, chankeb'. K'aru xye chaq li Yos li Jesukristo naq yo chi xik chiru li choxa? K'aru xye chaq? Maraho' eech'ool, chan. Maraho' eech'ool! Ka'ajwi' tinwulaq rik'in linYuwa'. Tintz'aama chiru li Santil Musiq'ej tixtaqla chaq eerik'in, re naq a'an tk'utuq li xyaalal cheru k'aru teeb'aanu, re naq a'an tyooq eere k'aru us teeb'aanu. Tintaqla chaq li Santil Musiq'ej, jo'kan naq laa'at wank sut ink'a' nakat-osa sa' li k'anjel, porke ink'a' nakapaab' li xSantil Musiq' li Qaawa' Yos. Ink'a' chik nakataw ru k'aru taab'aanu porke ink'a' nakapaab', pero wi taapaab' li xSantil Musiq' li Yos, a'an tixye aawe k'aru taab'aanu. Ani xyehok re li hermaan a'in naq kamik tb'aanu? Ma wank sa' Biblia? Wank sa' Biblia. Tintaqla chaq li musiq', chan xwulak li xmusiq' li Yos sa' li raanm. Toje' yookin chi aatinak rik'in linkuñado Juan Cobán. Junxil junes cumpleañik nanb'aanu sa' xk'ab'a' jun inch'ina teelom al. Moko nanume' ta naq ink'a' nank'e xcumpleaño, kama' xye li hermano Franklin, porque a'an jun li al ch'ina teelom ninsaho' rik'in. Pero anajwan moko cumpleaño ta chik nank'e, siempre nantioxi re li Dios. B'antiox aawe Wa' toj arin wankin. B'antiox aawe Dios toj arin yookin xyeeb'al aawusilal a Wa' chankin re li Qaawa'. Che'yoxiiq chixjunil li neke'k'ul xb'aan naq jo'kan naraj li Dios eerik'in. Porque sa' xk'ab'a' li Jesukristo naq jo'kin a'in jo'katawahi'. Wan raj taak'aawe moko sa' iglesia ta wan raj anajwan wi ta raj ink'a' xapaab' li Kristo Jesus. Malaj wankat raj chik chi sa' li campo santo. Malaj wankat raj chi sa' li tumba. Pero xapaab' li Kristo Jesus xaxk'am chaq sa' li na'ajej a'in. Jo'kan naq xk'ulub' naq taaye re li Dios, B'antiox aawe Wa'. Li maatan a'in a'an li Qaawa' Jesukristo. A'an li Qaawa' Jesukristo kik'ehok aawe, kik'ehok we. Jo'kan naq li winq li ixq tento naq ink'a' tixmuq li xmaatan, tixk'e chi k'anjelak, chan li apóstol Pablo. Junaq ixam moko naru ta xmuqb'al xb'een, chan. Li nanpaab' sa' xb'een linyu'am laa'in, si raj ink'a' li xsantil musiq' li Yos, moko tinruuq ta. A'in li xyehok re, Si ink'a' li xmusiq' li Yos, ink'a' tinruuq. Puede ser que cuan mas naab'al intzolb'al secular, pero sin el Espíritu Santo no soy nada. Si wan laa maatan es porque reetalil naq wan li Santil Musiq'ej aawik'in. No apaguéis al Espíritu Santo laa'at li wan hoonal nakaye, Tinkanab' li k'anjel. Ok aawe xchupb'al li xwankilal li xsantil musiq' li Qaawa' Yos. Neke'xye aawe b'ichan ink'a' chik nakawaj, b'eresink k'anjel ink'a' chik nakawaj, yo'o chi tijok chankeb' aawe ink'a' chik nakawaj, yok aawe xchupb'al li xsantil musiq' li Qaawa' ut naq taachupq chanchan jun li ochoch nakana nak'irnak maak'a' chik wan chi sa'. Na'ok chi pimo'k ru, na'ok chaq k'oopopo', na'ok chaq k'anti', na'ok chaq k'a' ta chik ru sa' li ochochnaal a'an, kama' tatkanaaq. Pero wi laa'at taak'ay aawib' chi xk'anjelankil ru li Yos, li Qaawa' li wank sa' choxa, junelik aj'ajaq aawu rik'in li xwankilal li Santil Musiq'ej. Jarub' raj naraj li kamk xb'aan li yajel yo chi chalk? Taqsimaq eeru. ¿Cuándo le da la bienvenida a este coronavirus? Nakawaj ta nakawab'i a'an. Qué bueno. Pero si tinpatz' aawe, jarub' naraj yooq chi b'ichank naq tkamq ak ere xch'ool sa' xwarib'aal b'icha junaq li b'ich, He peleado la batalla. Xtaqsiiq eeroq. Gloria a Dios, wiib' oxib'. Gloria a Dios. Nak'e xsahil xch'ool. Chixjunil li k'aru teeye cha'an taatz'aqloq chiru chan li Qaawa'. Sa' jun kutan oxib' sut xe'xyal inpuub'ankil laa'in. Kiwab'i naq kimoq chaq li puub' b'ar xnume' solo Dios. Xinye chi kama'in, Qaawa' wi tinkamq, tinkamq, pero si ninye aawe, sa' li b'e tinkamq wi' Qaawa', a'an tq'axtasihom xb'aan. Pero nank'e laaloq'al, porque wank sut laa'o hermano, wanko sa' xnimal li rahilal aran rach'inaqaye, Dios, Ya para qué. Hoy es el momento. Junco amigo, desde hace tiempo, Cholcar. Hinchaba que auto, porque en Cashpa, me que el pastor es Pablo y Dios, que Anton Tilancha, pero Najuanarin se te rey. Sol chokita. Tintzol porque makacho tintokin tuminta nasiksalipena magpakastumi. Por eso nakuaksyemalagya. Mitsakalagya ako makwil magwanatumi magwanagwa at yulok onili Dios. Por eso mas chaj. Sa xb'een li ruuchich'och' wank sut naq laa'o tz'aqal qe qu ink'a' naqaj xloq'oninkil li Dios. Wahi' chaq li rahilal. Pero li Dios ink'a' yo xyaal wahi' chaq rahilal ink'a' tinwakles, sino que mas li Dios ok re mas xwaklesinkileb' aj k'anjel. Si laa'at nakak'e xyeeb'al raatin li Dios, ye raatin li Dios, ninye aawe sa' xk'ab'a' li Dios. Porque es importante sembrar la palabra de Dios. Ye. Jun li hermano xloq' jun li xbocina, xye ke hermano pastor ka xinloq' li bocina y re tooxik xyeeb'al resil li paab'aal chanke. B'ar chingi re seb'e chan. Nakanak eru xb'enwa xye ke laj sa. Naq tate'ril seb'e porque tumin taawaj chingi. Satanás chingi re wankin tumin. Wanin tumin chingi re. De xal jun hermano, jo'q'e hermano chanke. Tinloq' jun teclado chan. Como un literjun Roland chinke re. Yatsumeri tak'e. Por eso el apóstol Pablo xye. Naq laa'in yokin k'anjelak chan yokin xye resil li kulb'ayib chan. Jarub' li te'kole'q chan. A'an xsahob' li ru lin corona tuxink'ul sa' li choxa. Jarub' li te'usaaq a'an xsahob' li ru lin corona. Jo'kan naq Dios tengan increíble hermana Norma chiru li qonalain xqatzol raatin li Qaawa' Dios naq li maatan a'an li Qaawa' Jesucristo. Kinakakwi raatin li Dios matxuwak. Dios tienen increíble hermana naq ye raatin li Dios. Nink'e xkab'ix xch'ool. Por eso nakuaj xyeeb'al aawe. Dios ink'a' yo chakilal chankatiru. Makanchat makolo chaku mamaak'a kismal. Li Dios a'an ink'a' najpatz' li najpatz' naq tz'aqal wanq qavalor espiritual. Jo'kan naq chiru li qonalain hermano nintz'aama chiru li hermana Norma Nimok sa li artal. Tama chirun tixnumeq chaq hermano. Ahí con un aplauso, yo creo que a Dios, Juan sa gloria. Miratin Dios, ahun, lokal, kuanquilan. Por eso, con autoridad la Moisés. Ay nao masyanawan. Naklak Moisés sak quiere ni Dios Moisés Israel.